Mina olen Mari-Ann ja Haridus- ja Teadusministeeriumis üldharidusosakonnas tegelen sellise üsna laia ampluaa teemadega, mis algavad õppematerjalist, seal hulgas õppekirjandusest ja selle arengutest ja jõuavad välja kuni selliste suurte ja laiade teemadeni nagu inimõigused ja inimõiguste haridus, sotsiaalainete õppekavade arendus ja siis nagu täna ka näha, siis muidugi üle ega ümber ei saa sellistest üldistest hariduse strateegilistest eesmärkidest nagu muutunud õpikäsitus, mis tegelikult meie jaoks elukestva õppestrateegia esimese eesmärgina ju seda kõike praegu raamistab. Mul on tegelikult ma siin mõtlesin neid eelmisi ettekandeid kuulates, et mul on tegelikult väga raske nüüd midagi sisukat teile veel rääkida, sellepärast, et need eelnevad ettekanded õpetajatelt, kes siin esinesid, olid mu meelest nii inspireerivad ja niivõrd sisu täis, et põhimõtteliselt ma võiksin oma ettekande lõpetada sellel kohal, et ma nendiksin, et kui kõikides Eesti koolides töötavad sellised õpetajad ja asjad sellisel viisil klassiruumides toimuvad, siis ongi meie elukestva õppestrateegia esimene eesmärk tegelikult saavutatud. Aga mul on pool tundi aega. Nii et ma räägin midagi veel. Ma räägin siis midagi veel. No, seda te olete tänase päeva jooksul ilmselt juba korduvalt näinud, et see keskne eesmärk, mille saavutamiseks siis ka muutuv õpikäsitus või muutunud õpikäsitus, nagu ta praegu strateegias tegelikult niimoodi ekspressis verbis kirjas on, on luua kõigile Eesti inimestele, nende vajadustele ja võimetele vastavad õpivõimalused kogu eluea jooksul, ehk et see sama elukestev õppimine, millest me räägime. Ja viis strateegilist eesmärki. Ma toon nad välja kõik, sest ma ei näinud teie tänase päeva esimesi ettekandeid, ma ei tea, kui palju puudutati seda, kuidas muutuv või muutunud õpikäsitus suhestub teiste strateegiliste eesmärkidena, mis on ka elukestva õppestrateegias ja mis on tegelikult võrdselt olulised, et need viis strateegilist eesmärki ei ole tähtsuse või prioriteetsuse järjekorras, vaid need on võrdselt olulised viis eesmärki, mis moodustavad ühe terviku selleks, et iga inimese võimetele ja vajadustele vastav kogu eluea jooksul toimuv õppimine ja areng oleks võimalik. Nüüd ma ei peatu nendel kõigil, aga ma tahaksin tuua välja, kuna me oleme HITSA seminaril, siis digipöörde aspekti ja võib-olla minu enda sellistest teemadest lähtuvalt, millega mina tegelen, siis eraldi osundada ka sellele viiendale eesmärgile ehk võrdsed võimalused elukestvaks õppeks, mis puudutab siis hästi suuresti kaasava hariduse põhimõtet. Ja kaasav haridus ja muutuv õpikäsitus on omavahel väga tihedalt seotud. Et ma julgeks öelda isegi niimoodi, et üks ilma teiseta ei ole tegelikult võimalik. Kui õpikäsitus ei ole õpilase keskne, kui õpikäsitus ei ole kaasaegne selline, nagu siin hommikus saadik on kirjeldatud, siis on üsna võimatu, et see haridus oleks kaasav. Ja nüüd digipöörde poole pealt. Digipööre on sõna, mis tihti leiab sellist väärtõlgendust, et just kui nagu Lauri Toim Luua metsanduskoolist ka välja tõi, et just kui nüüd peakski kõik
kogu õpe või kogu tegevus hakkama toimuma virtuaalselt. Et võib-olla on see kõigile siin saalis viibijatele juba iseenesest mõistetav või võib-olla olete te seda korduvalt kuulnud, aga noh, mõned asjad on sellised, mida tasub alati veel kord üle öelda ja ma siis ütlen üle, et see nii ei ole. Digipööre ei tähenda õppe või hariduse pööramist virtuaalseks. Digipööre tähendab digivahendite ja tehnoloogia võimaluste eesmärgi pärast kasutamist ühelt poolt ja teiselt poolt selliste võimekuste, selliste digipädevuste arendamist õpilastel, et neil oleks võimalik tänapäeva maailmas hästi hakkama saada ja tegelikult neid digitehnoloogiaid ka ise enda huvides kasutada või veelgi enam, veelgi ambitsioonikamalt ise panustada uute ja paremate võimaluste loomisse. Nüüd riiklik õppekava ja muutuv õpikäsitus, kuidas need omavahel seotud on? Väga lihtsalt, riiklik õppekava on see raamistik, mille kaudu muutuv õpikäsitus peaks ellu rakenduma. Ehk et riiklik õppekava ja muutuv õpikäsitus ei käi kuidagi eraldi, vaid riiklik õppekava baseerub muutuval õpikäsitusel. Ehk siis, kui natuke täpsemalt öelda, siis riiklik õppekava just kui seletab lahti selle, et mil viisil siis Eesti koolis see muutuv õpikäsitus peaks välja nägema, et mida see muutuv õpikäsitus siis endas hõlmab. Ja riiklik õppekava kasutab selleks selliseid, ütleme siis, kontseptsioone ja mõisteid, nagu näiteks üldpädevused, läbivad teemad ja teised õpiväljundid. Seal hulgas siis õppeainete sisu. Aga suures plaanis 2011. aastal muutunud õppekava. Nende muudatuste eesmärk oli siis veelgi enam seda õpilase kesksust rõhutada, tuua rohkem pilti valdkondlikkust. Ehk et me ei räägiks eraldi niivõrd õppeainetest, kuivõrd me räägiksime aine valdkondadest. Et nii nagu päriselus me ju ka ei räägi bioloogiast ja matemaatikast või bioloogiast, füüsikast ja keemiast, et me ei räägi nendest protsessidest ju eraldi, need moodustavad elu meie ümber, eks? Et nad on tervik. Ja hästi loomulik on, et kui me õpime, siis me õpime samamoodi sellises terviklikus pildis nende ainete kohta. Üldpädevused ja läbivad teemad, hariduse alusväärtused, on siis need, mis toovad sellise ainete ülesuse ja vastavad põhimõtteliselt küsimusele, sellele suurele küsimusele, et millist inimest ja millist kodanikku me oma koolis kasvatame. Ja see on hästi oluline küsimus. See on kõige olulisem küsimus tegelikult, sest tihti kiputakse unustama, et ükskõik millist ainet ma õpetan või ükskõik millise kallakuga näiteks on minu kool, on ju erinevaid, on kunstikallakuga või ükskõikeks. See ei ole tähtis. Kõige esimese asjana me kasvatame inimest ja me kasvatame kodanikku. Me loome tegelikult seda ühiskonda, milles me elame. Ja see, mis toimub koolis, see ei ole ettevalmistus eluks, see on elu. Õpilased ongi igapäevaselt ju selle kõige keskel. See on miniühiskond. Ehk siis need ainete ülesed, väärtused, pädevused, teemad, mis peaksid olema läbivad, need tõesti peavad jõudma igale tasandile, nii koolikultuuris kui ka ainete õpetamisel.
selle slaidi ma jätan vahele, eks? ma usun, et seda te olete täna juba kuulnud umbes 5 ettekandes vähemalt, et mis see muutunud õpikäsitus ehk mõks siis on, aga ma mõtlen, et selle slaidi võib tegelikult vabalt kokku võtta ka sama tabavalt nagu Anu Peri siin oma ettekandes tegi, et noh, muna õpetabki kana ja õpetab kana ja õpetab teist muna ka. Ja see on täiesti loomulik ja see on täiesti normaalne situatsioon, et me oleme võrdväärsed subjektid selles õppeprotsessis. Meil on erinevad rollid. Õpetaja roll on olla see mentor, on olla see suunaja ja õpilast sellisele autonoomsele mõtlemisele, iseseisvale õppimisele, ennast juhtivale õppimisele suunama. Õpilase roll on selles protsessis aktiivselt osaleda, mitte siis oodata, et talle kulbiga tarkust pähe valatakse, ehk et see on selline võrdsete subjektide sümbioos. Näiteks selline sõna on ju. Ainete vaheline lõiming ja bioloogiast midagi nii. Ja sellel juba peatusin, et need olulised märksõnad, üldpädevused, läbivad teemad, lõiming, mille kaudu siis õppekava seda muutuvat õpikäsitust ellu kutsub. Ja selline väike skeem lihtsalt selle eelneva õppekava jutu kokku võtteks, et kuidas see õppekava siis nagu üles ehitatud on. Ja see mõte on see, et see oranž seal on, see on tuum. Ja tuuma ümber tuleb kõik muu. Tuum on õpilane ja tema arenguvajadus, et nii lihtne see ongi. Ja sealt see kõik peale hakkabki. Noh, ja siis need ülejäänud sõnad. Kui ma oleksin selle skeemiga tulnud enne õpetajate ettekandeid, siis võiks see küsimus, et oi, et noh, nagu just kui lihtne tuum ja nii palju mingisuguseid erinevaid termineid ja keerukaid kombinatsioone ja väljendeid seal ümber, et mis imeloom see mõks siis on. Aga peale õpetajate ettekandeid mulle tundub, et see pilt on juba täitsa loogiline ja tegelikult ei ole keerulist just kui mitte midagi, et nagu õpetajad ilusti näitlikustasid, siis kui hakata sellest tuumast pihta, siis see ülejäänu tuleb järgi. Ma tahaksin ühe asja veel õppekava kontekstis üle rõhutada. Ja see on see, et õppekava annab valiku võimalusi ja annab vabadusi. Et kui ma enne peatusin korraks sellele digipöördega seotud väärtõlgendusel, et digipööre tähendaks just kui õppe muutmistki nüüd virtuaalseks, mida see ei tähenda, siis teine selline levinud võib-olla müüt või selline arvamus on see, et no jah, et võiks ju küll kõike teha, aga õppekava ei võimalda. Et õppekava on ikka väga, väga range ja väga reglementeeritud ja kirjutab asjad ette ja noh, ei ole ruumi. Siis tegelikult on küll. Riiklik õppekava on väljundi põhine. See tähendab seda, et riiklikus õppekavas on üldiselt kirjas see, mis tuleks ühe või teise kooliastme lõpuks või ka põhikooli või gümnaasiumi lõpuks saavutada, millised pädevused, oskused, hoiakud õpilasel peaksid kujunema. Kuidas seda teha? See on kooli ja õpetaja professionaalse autonoomia küsimus. Ja seda professionaalse autonoomia kasutamist me väga-väga ootame. Kõik me väga-väga ootame. Ma ei räägi, et me ministeeriumis ootame, vaid ma ütlen, et me inimestena, õpilastena, vanematena,
kodanikena tegelikult ju ootamegi seda. Sellepärast meil on akadeemiline õpetajaharidus ja väga kõrged nõuded tegelikult inimesele, kes õpetajana või koolijuhina töötada saab. Ehk et nagu ka Pasi Saalberg, Soome endine haridusminister, on võtmena Soome sellise haridusedu juures välja toonud hästi lihtsa formulari. Me koolitame head professionaalid ja siis me usaldame neid. See on meie mõte ka. Ja kui sellest väljundipõhisusest veel natukene konkreetsemaks minna, et mil viisil see riiklik õppekava siis valiku võimalusi annab, siis eraldi on rõhutatud õppekavas, et õpet võib korraldada väljaspool kooli. Et muuta võib isegi õppeainete nimistut, isegi kohustuslike õppeainete nimistut. Tunnijaotusplaani võib muuta. Kool võib arvestada näiteks õppekava välistegevust või sellist õppetegevust, mida õpilane omandab mitteformaalses hariduses, näiteks noortekeskustes või mingites muudes projektides osaledes. Ta võib arvestada seda õppekava täitmise osana. Kool võib läbivalt sõlmida erinevaid kokkuleppeid õppekorralduseks nii lapsevanematega kui ka õpilastega. Kool võib koostada individuaalse õppekava. Ja selle puhul on hästi head näited on tulnud tänu praegusele põgenike kriisile, mis sellises väikses mahus on noh, tegelikult ei ole meie nii jõudnud, aga ütleme niimoodi, et on meid puudutanud nii, et me oleme valmis rohkem kui varem selleks, et teise keele tausta või teise kultuuri taustaga laps tuleb Eesti kooli. Ja võt nendel juhtudel on individuaalselt õppekava need koolid, kes on praegu vastu võtnud uussisserändajatest õpilasi, on hästi edukalt rakendanud. Ja neid näiteid sihtasutus Innove kaudu jagatakse ka päris edukalt. Aga see individuaalne õppekava ei ole ju tegelikult ainult sellistele lastele mõeldud, vaid absoluutselt iga lapse puhul ju võib seda rakendada ja kasutada, kui selleks on vajadus ja see on põhjendatud. Nüüd natuke sellest ka, et kas me siis ainult paneme dokumenti kirja või me ise ka püüame mingeid tegevusi ikkagi ellu viia selleks, et kaasa aidata sellele, et õpetajad saaksid ja koolijuhid saaksid oma seda professionaalset vabadust hästi kasutada. Kui enne oli juttu sellest, et õppekava on väljundipõhine ja võimaldab palju vabadust, siis seal on üks väike aga ja me oleme sellest teadlikud. See väike aga on ainekavades. Ja see ei ole saladus, et ainekavad on praegu kohustusliku õppesisu mõttes pisut liiga detailsed. Olenevalt ainekavast see ei käi kõigi kohta. Olenevalt kooliastmest ja olenevalt ainekavast, aga mitmetes see nii on. Ja üks suurem protsess, mis meil käimas ongi järgnevate aastate jooksul, on nende ainekavade muutmine selliselt, et need oleksid kooskõlas selle põhimõttega, et õpetaja saab valida selle põhimõttega, et oleks ruumi ja aega õpetajal ja õpilasel tunnis tegeleda üldoskuste arendamisega, minna õue, minna välja, tuua külalisesinejaid, lõimida, teha koostööd, et selle kõige jaoks on sellist väga detailset kohustusliku õppesisu vaja vähendada päris paljudes ainekavades. Teine asi, mis sellega kohe seondub nende samade ainekavadega, on õppeprotsessi kirjeldused. Ja ma tahangi siin kohe väikese sellise sotsiaalse küsitluse läbi viia.
palun näidake käega, kui paljud teist on kuulnud õppeprotsessi kirjeldustest. Innove inimesed on kuulnud, väga tore. Nii, okei. Okay. Kui paljud teist on kasutanud mõnda õppeprotsessi kirjeldust oma töös? Okei, okay. Väga hästi. Mõned on. Kes ei ole, siis nüüd te kuulsite ja nüüd te saate kasutada. Õppeprotsessi kirjelduste eesmärk on see, et sisuliselt vastata küsimus või aidata õpetajal vastata küsimusele, et need samad kaks poolt, eks, millest ma alustasin. Kui ma õpetan oma ainet, õpetan füüsikat, mil viisil ma läbivalt arvestan suure pildiga, mil viisil ma läbivalt arvestan toon oma korraldatud õppeprotsessi kaudu sisse hariduse alusväärtused, üldpädevused, läbivad teemad, tegelen inimese ja kodaniku kasvatamisega, kuidas ma seda teen. Ja võt need õppeprotsessi kirjeldused nüüd ongi sellised, selle eesmärgiga koostatud dokumentid, et sellele küsimusele vastata. Need lähtuvad ainekavast ja ainekava pidi siis liikudes selgitavad ja toovad sisse niimoodi märksõnade, materjali, viidete, meetodite, mõtete kaudu toovad sisse selle, et kuidas siis seda suurt pilti integreerida oma ainet õpetades. Õppeprotsessi kirjeldused, ma ütlen ka kohe ära, et nad on elavad dokumendid. See tähendab seda, et nad täienevad pidevalt, nad ei ole valmis. Nad on ka erineva kvaliteediga. Mõnega me oleme rohkem rahul, mõnega me oleme praegu vähem rahul. Aga nad pidevalt täienevad. Ja näiteks praegu on käimas töö õppeprotsessi kirjelduste täiendamisega siis inimõiguste aspektist, mis on selline väga suur ja läbiv väärtuspõhine temaatika, noh, mis tõesti selle inimese ja kodaniku kasvatamise mõttes on ülioluline, et jõuaks igale poole. On soolise võrdõiguslikkuse aspekt ja on suhtlemispädevus, suhtluspädevus. Sellised kolm suurt blokki on praegu need, millega õppeprotsessi kirjeldusi siis jälle rikastatakse, et näidata, et kuidas neid siis sisse tuua igas aines. Digipädevus on juba sellise protsessi läbi käinud. Ja digipädevuse osas on kõiki õppeprotsessi kirjeldusi juba täiendatud. Nii edasi sellised laiemad tegevused. Huvitav kool muidugi jätkab heade praktikate jagamisega, oma konverentsidega, oma tegevustega. Üks selline suurem tegevus, suurem või väiksem, mis meil huvitava kooli egiidial ka käimas on haridusalgatuste kohtumiste sari, mille tulemusena me tahaks luua koolide jaoks ja ka algatuste endi jaoks sellise interaktiivse teekaardi, kust oleks nagu lihtne vaadata, et okei, et milliseid võimalusi siis nagu pakutakse ja millised minu kooli vajadustele praegu kõige enam vastavad. Et näiteks, et kas me võiks liituda tervist edendava kooli algatusega või sobiks meile inimõigus ja austavate koolide programm või oleks näiteks otstarbek kas kiva ehk kiusamise vastu, eks, kiusamisvaba kool, eks, et võib-olla oleks mõistlik kiusamisvaba kooli ja inimõigus ja austavate koolide programmi nagu ühiselt rakendada, et selline valija kompassi loogikal põhinev süsteem siis võiks loodud saada, et seda on koolid meile nagu toonud välja, et seda oleks vaja, sest et noh, pakkumisi ju nagu on palju, aga mida siis valida ja kuidas enda vajadusi kaardistada. Inimõiguste hariduse kontseptsioon, kiusuennetuse ja koosõppiva kooli kontseptsioon, samamoodi sellised loodetavasti mitte lihtsalt dokumendid, vaid dokumendid, mida saab reaalselt kasutada. Inimõiguste hariduse kontseptsiooni koostamine alles algas, koosõppiv kool kiusuvaba haridustee on juba valmis. Inimõiguste hariduse kontseptsioonis loodame neid eelnevaid veel ka ühendada ja suuremasse pilti tuua ja koolidele ka sellist praktilist
väljundit pakkuda, sealhulgas mitte formaalõppe ja formaalõppe nagu suuremat ühendamist, sest õppimine on ju holistiline tegelikult õpilase vaatest. Digipöördeprogrammi tegevused ja õppematerjal. Aineühenduste roll ja paradigma muutus. Mida sellega mõeldud on? Ma lähen ühe minuti üle aja, ütlen ära. Et aineühenduste roll ja paradigma muutus. Selleks, et õppematerjal vastaks õpetajate ja õpilaste vajadustele, selleks on vaja õpetajate pidevat sisendit. Selleks, et hea õppematerjal oleks, et õppematerjal oleks mitmekesine ja koolides ei kasutataks ainult ühtesid ja samasid õpikuid ja töövihikuid kogu aeg, selleks on vaja, et erinev digitaalne materjal, mida interneti avarustes ju tegelikult leidub tohutul hulgal, oleks kättesaadav süsteemselt ja oleks kättesaadav sedasi, et on eristatav kvaliteetne õppematerjal, sellisest mittekvaliteetsest, et nad oleks niimoodi mugavalt õpetajale kätte saadavad, et ta ei peaks oluliselt vaeva nägema. Aga õpetajal endal ja aineühendusel on seal juures väga suur vastutus, sest et pikemas plaanis ei saa ükski ametnik või ekspert, kas ülikoolis või haridusministeeriumis või Innoves või kus iganes, ei saa öelda, et see on nüüd hea asi ja võt see nüüd peaks, noh, ma ei tea, kõige rohkem nähtaval olema. Või siis, noh, isegi ka selles plaanis, et näiteks need materjalid, millest rääkis Prantsuse Lütseumi õpetaja, noh, meie ei ole ju kõikidest nendest kuulnudki, aga õpetaja on. Ja õpetaja aineühenduse kaudu ja oma tegevuse kaudu saab neid materjale ise enda jaoks koondada ja saab neid ka teistega jagada. Meie oleme loonud selleks platformi ja selle nimi on e-koolikott. Et me loodame, et see läheb laialt kasutusse. Aprilli lõpus on meil ka aineühendustega selline teabepäev, ja väike talgupäev, mille käigus me loodame sellesse e-koolikoti süsteemi juba digitaalseid kogumikke erinevates ainevaldkondades ka luua. Nii. Ja lõpetuseks, kui me räägime sellest, et õpikäsitus on muutuv, siis Jumal tänatud, et on siin maailmas mõned asjad, mis on püsivad. Ja püsiv on nimelt muutumine. Selle pärast, et tegelikult juba umbes natuke vähem kui 100 aastat tagasi Eesti üks tuntuim haridusuuendaja rääkis täpselt sellest samast, millest mina täna oma ettekannet alustasin Eesti elukestvõppe strateegia kontekstis. Ja tegelikult veelgi rohkem Konfutsius teatavasti elas veel kauem aega tagasi kui 100 aasta perspektiiv. Ja see, mida tema ütles õppimise kohta, vahet ei ole siis, kas me räägime nüüd koolist või ükskõik millisest õppimisest, Konfutsius rääkis ilmselgelt õppimisest kui sellisest. Ja ta ütles seda, et ma kuulen, ma unustan, ma näen, ma mäletan, ma teen ja ma saan aru. Mulle väga meeldib see tsitaat. Ma tihti kasutan seda oma ettekannetes, täna ka. Ja ma väga loodan, et selliste, ja ma väga loodan ja mul on täna usku andnud neid inspireerivaid õpetajaid kuulates, see, et võib-olla kui mitte aastaks 2020, nagu elukestvõppe strateegia on sinnani üles ehitatud, võib-olla aastaks 2030 või 25 või 40, et me siis jõuame lõpuks sinnani, mida juba Konfutsius ise enesest mõistetavaks pidas, et jõuame sinnani ka Eesti koolis. Aitäh!
Nii, aitäh. Kas meil on ka siis küsimusi? Kus on küsimused? Too siin keskel. Kohe jõuab mikrofon. Aitäh. Siin hommikul räägiti sellest, et tööl on vaja koostööoskust ja meeskonnatööd ja kuidas koolis siis seda tehakse, seda sama meeskonnatööd. Vahepeal on lõpueksamid. Kas ei oleks mõistlik neid ka teha meeskonnatööle? Miks need siis ühel hetkel individuaalsed on? Ja ma näen nüüd siit edasi, et kui meil on õppe väljundipõhine, siis kui ma õpilasena omandan kõik õppiväljundid, siis mitu punkti ma saan lõpueksamitel? Ma väidan, et kaugeltki mitte 100. Et siin on nagu vastuolu või probleem. Mis see lahendus oleks? Okei. Meeskonna tööna eksameid teha on väga hea mõte. Ja iseenesest sellist kokkuvõtlikku hindamist. Ma tean, et päris paljudes koolides õpetajad tegelikult juba teevad ka meeskonnatöiste meetodide põhjal. Nii et tegelikult see toimib. Mis puudutab riiklike eksameid, siis ka tegelikult nende riiklike eksamite puhul ju suund on see, et eksamid oleksid just sellises mahus ja just sellise iseloomuga koostatud, et nad toetaksid seda sama, millest me oleme siin täna rääkinud. Kas nad seda täna teevad? Ei. Aga liikumine on sinna poole. Seal hulgas ma sellel pikemalt ei peatunud, see ei ole ka väga, see pole nii palju minu ampluaa lihtsalt, et ma sellest nii täpselt ei oska rääkida, aga e-hindamine, mis on siin ühe märksõnana toodud digipöörde programmi tegevuste raames, et see e-hindamine tegelikult nende eksamite koostamise juures, ma ise olen olnud natukene pildis just selle sotsiaalainete poole pealt, et see suund on hästi tugevalt sellel, et väärtused ja valdkondlikkus ja need üldised oskused ja pädevused oleks selle eksami töö keskmes, et nad jõuaks sinna. Et selles mõttes see suund on teil on ja teil on õigus täiesti, et eksamid, kui neid üldse teha, peaksid toetama seda sama loomulikult. Aitäh. Kas meil on äkki veel mõni küsimus? Ja simbol. Väike liikumispaus. Tere. Tere. Ettekandes oli see, et kool võib oma õppekavas muuta nende kohustuslike üldainete nimesid, ma saan aru ka mahte. Kas ma võin siis nagu igale poole kirjutada näiteks üldõpetus, projektõppe ja kas ma siis ei pea ka näiteks 9. klassi lõpus enam panema välja hinnet matemaatikas, eesti keeles, keemias ja kõigis teistes kohustuslikes ainetes ja kuidas see üldse nagu reaalses elus võiks välja näha? Seal on see, et õpiväljundid on õppekavas toodud kooli astme kohta. Kooli aste koosneb 3 aastast. 3 aasta peale on päris oluliselt võimalik mängida. Näiteks kui 1 aasta ongi meie fookuses, ütleme, sotsiaalia ja me tegeleme rohkem sellega. Ja siis võib-olla teine aasta me suurendame jällegi reaalainete poole mahtu, et sedasi on võimalik ja tõesti seda projektõpet ja üldõpet niimoodi erinevate fookustega korraldada, et lihtsalt selle 3 aasta lõpuks saaksid ikkagi need väljundid saavutatud, et mingi raamistik nende väljundite näol siiski on. Ja mis puudutab hindamist, siis
noh, jällegi ma sellest ei oska väga detailis rääkida, aga mida kasutatakse, noh, näiteks koolidel on ka ju, mitmetel koolidel on kujundav hindamine ja nad tegelikult ei kasuta enam seda numbrilist hindamist. Et nüüd on see sama küsimus, et mis juhtub siis, kui õpilane kooli vahetab. Et siis lihtsalt teatud põhimõtete alusel saab selle kujundava hindamise käigus antud tagasiside, noh, nii-öelda ümber konverteerida või noh, tõlgendada ümber siis selleks noh, ka numbriliseks hindeks, millega saab siis, noh, ikkagi, mille saab ikkagi välja kirjutada ja mille siis õpilasega kaasa panna. Et noh, ilmselt samast põhimõttest saab lähtuda. Aitäh! Kas on veel kuskil mõni küsimuse nupuke? Vist tänaseks aitab, aga teeme suure aplausi siis Mariannile. Aitäh! Ja mina teen veel ühe üleskutse, et järgmine kord, kui HITSA teeb niimoodi võrgustik, võrgutab seminari, eks ju, kevadisel ajal, kus päike paistab ja taevas on täiesti sinine, siis äkki kasutaks õues õpet ja see jäätise masin, mida Anu õpilased tahtsid, et ma arvan, et see võiks olla siis seal õues õppe juures. Jah, ma arvan küll. Aha, aitäh lubaduse eest!